Bang mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơdah ră ruai. Lu ană ƀuôn sang ta ră anai lĕ wơr bĭt hĭ kơ bruă ană tring ƀuôn sang Dêga ta lŏ dŏ čŏk hia. Plơi pla ta dŏ kơnĭng, yua hơdip mơ̆ng lŏn ala. Anŭn tơlơi pơhiăp ană tring ƀuôn sang Dêga ta tơlơi ñu lĕ kơtraŏ mơ̆ng pran jua kơ ñu lĕ hiư̆m pă ñu ră ruai. Lĕ wĕ ƀing Việt Nam ai ñu wĕ. Ƀing pơthai ai ñu, ƀing Mi ai ñu wĕ. Ta hơdip wĕ čang čê ta hơdip pơmơak mơ̆n wĕ. Anŭn ngă anŭn tŭ, anŭn tŭ. Lĕ Mi hlâo adơi ñu pơkra brơi mơ̆n kơ ta, arăng lui kơ ta ôh. Mi thâo prăng ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai tơdah ih ƀu hmâo hiăp đĭ ôh ayŏng adơi mĕt wa plơi pla. Anai arăng kiăng djru mơ̆n kơ ta. Ră anai ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ ta hmâo bang pô hlơi ôh. Ta bang kơ Mi, samơ̆ ih thâo lĕ ih bang ƀing tơpul mă bruă Liên Hợp Quốc, samơ̆ ih ƀu ngă, anai ñu thâo mơ̆ arăng tlaih brơi. Arăng thâo tlaih. Anŭn lu wơ̆t ană tring ƀuôn sang Dêga ta lĕ, Yuan. Ñu lĕ kơ ta xuyên tạc bóp méo sự thật tơ ñu. Ñu lĕ ƀu hmâo mă lŏn ala ană ƀuôn sang ôh ñu lĕ, trong sạch. Yua anŭn mơi hmâo video ƀơi tlôn ih lăng kơ anih kring Đắk Nông. Ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ kơ ngă hma kơ lŏn pơ sa păt. Anŏ tih anŭn lĕ ñu ƀu brơi kơ dŏ ôh, sut đuaĭ kơ. Ƀu sut đuaĭ kơ kơ anai dŏ ƀơi hma. Hiư̆m pă kiăng anai čŏk sang pơ hma mơ̆n. Anŭn yơh tơlơi anai hiư̆m pă lĕ tơlơi pơmĭn ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ. Yua mơ̆, hlơi xuyên tạc ta, hlơi bóp méo ta, chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ngă ană ƀuôn sang Dêga, ñu ƀu brơi tơdah đĭ ôh. Anŭn kơ tui kơ mơi kơ pô anai lĕ, ñu hil ƀu mă. Chấp năng tui ĕp anăn mơi mơ̆ng anih čar Thái anai. Ih ƀuh. Ñu iâu rŭng kơ yua khĭ kơ. Ƀu hmâo mă ayŏng adơi plơi pla ta pơ Thái anai dŭm pluh čô tơgơ̆ anai tơña anai ĕp anăn mơi djă anai rup mơi anai lăng pơ sang krư̆ dih. Ƀuh mơi ƀing anai anai lĕ. Ih ƀuh. Ñit ñu ƀu ƀuh. Mơi Yuan pia 24/24 mơi dŏ đĭ mơ̆ng trang mạng anai lĕ. Ñu thâo. Pơ lĕ kơnuk kơna chính quyền lĕ ñu thâo, ñu ƀuh. Kơnơ̆ng ñu định vị ñu ƀuh anai mơ̆ dŏ. Yua ñu kiăng tơña, ih ƀuh. Anŭn ta ƀuh tơlơi mlŭk kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu pha. Tui hơnai ƀuh mơ̆ rơnŭk thâo ƀuh 4.0 anai. Pă ih nao pă ih dŏ, ih ƀu kiăng ih thâo kơ dih thâo kơ anai, kơnơ̆ng anih ƀai ih kiăng nao ih čăm định vị. Ih nao dih truh yơh. Pơgô jik pơ ih, truh mơ̆. Jơlan ƀai, anih pă, ih kiăng nao. Tơdah ih ƀu thâo tơlơi Thái, ih hiăp pơgô mơ̆ pơblang pơ ih. Rơnŭk anai rơnŭk lĕ rơgơi kơnuk kơna. Ơi Adai brơi pơčrang pơngač tơlơi đaŏ laih. Samơ̆ cộng sản ñu dŏ yua tơlơi kơnăm mơmŏt tơlơi mlŭk mgu ñu anŭn yơh. Ñu kiăng ană ƀuôn sang ta tui dŏ mlŭk dŏ mgu ñu anŭn, dŏ thâo phơi phô ñu anŭn. Tơ anŭn. Hơnai rĭm ƀuôn sang Dêga ta ƀuh thâo soh tơlơi rơgơi tơlơi hmâo mă, mă anai. Samơ̆ ană ƀuôn sang ta tui mơ̆. Mơ̆ arăng lĕ ôh tui ĕp ƀing ta lĕ ta huĭ mơ̆ ta. Hiư̆m ta thâo huĭ, pă anih ih dŏ, ih dŏ, pă anih ih nao ih thâo arăng thâo sa đuč ih. Mơ̆ ih djă điện thoại ih thâo, či ƀai ih định vị arăng thâo soh. Tui kơ anih kring Gia Lai, ih kiăng nao mơ̆ tơ huyện Phú Thiện, Plei Rơbai, tăm ih čih gơ̆t biă yơh. Huyện Phú Thiện, Plei Rơbai, ih nao ih truh Plei Rơbai, anai yơh. Ƀai čai kơ pơ Thái anai ñu mơ̆ Việt Nam ñu định vị ñu rai pơ anai, ñu ngă hyu tơña pơ dih tơña pơ anai. Anŭn yơh ñu iâu rŭng kơ yua khĭ kơ. Ih anăm huĭ ôh ană tring ƀuôn sang. Kơ mơi dŏ anih anai ƀu hmâo pơdơi rơmô ôh phŏng đĭ tơlơi soh kơ ñu. Tui kuing ñu mă ƀu mơ̆, ñu mă ih kuing, ñu mă. Tui mơi ñu bĕk lĕ, ƀu tui ôh. Kơnơ̆ng arăng tui yư ƀơi anŭn, lĕ arăng prăp met mơnit anăp arăng pia đuaĭ kơ. Tui anŭn yơh. Ñu mĭn ñu lĕ mă kuing abih yơh, mă pô anai abih, mă pô adih abih, sĭt abih, ayŏng adơi ƀuôn sang abih ôh. Lŏn ala ta ñu dŏ mă nanao. Tơ ur nao mơ̆. Rơngiă hĭ kơ mơi, hmâo mơ̆ pô pơkŏn, rơngiă pô pơkŏn, hmâo pô adih. Anŭn kơ mơi hmâo ƀiă video brơi ih lăng kơ anih kring Đắk Nông. Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ngă. Ñu iâu công ty Quỹ Đức, tơlơi mă lŏn ană ƀuôn sang kơ anih Lâm Đồng, Đắk Nông. Dua pô anih anai, kơ tơlơi anai prai sang djă dêh kuai anai čuk kơ sang tăm yơh. Mơi brơi ih lăng tơlơi video ƀơi đon ƀơi ƀah. Brơi ƀuh. Anai mơ̆ ră. Anai nă, công an ƀing ñu anai nă, mơ̆ hma tăm, djă anai kơ đŏng, djă anai kơ, djă dêh kuai tăm ñu ngă ƀiă. Čuh sang kơ ta yua yơh. Hiư̆m lĕ ih lăng anai, hmâo mơ̆ tơlơi tơdư̆ anai. Anŭn pơnah thâo đa ñu, pơnah gai đa yơh. Sut đuaĭ hĭ anih anai. Anih anai lĕ ñu lĕ thuộc nhà nước quản lý lĕ, ƀu brơi ană ƀôn sang dŏ. Samơ̆ lŏn anai ană ƀôn sang dŏ ngă hma đa dŭm pluh thŭn lĕ. Ih ƀuh yơh. Tơ anai ană tring ƀôn sang. Mơak mơ̆ tơ anai. Ƀuh yơh. Anŭn mơi mă bằng chứng, Yuan iâu người thật việc thật. Ƀuh yơh. Video. Thâo mơ̆ hiư̆m đĕč mơ̆ lŏn anai, ñu lĕ hmâo mă lŏn, hmâo đĕč čuă ană ƀôn sang ñu lĕ. Anai ƀuh yơh, mĕt wa, lăng yơh. Ih lĕ Yuan hiam, Yuan klă anai. Yuan hmâo lŏn ala Yuan, ih ngă mă Yuan hil, Yuan kiăng mă kơ, kiăng mơñi kơ. Hiư̆m pă ană ƀôn sang kơnơ̆ng ngă hma đôč, ñu lĕ mă mơ̆ ih ƀu nao prai glai. Kơ pla lŏn ala kơ sui lĕ pơ anŭn. Kơ blang kơ pô đao kơ ƀu ñu nao kuai nao teh ñu. Ƀuh yơh. Ih lăng ih mĕt wa. Tơ anai ngă ană čar kơmar ta mơak mơ̆. Tơ ih lăng tơ anai. Yua lu ayŏng adơi ƀôn sang Dêga ta. Lĕ kơ mơi ruă ruê mă đôč. Ƀu hmâo bằng chứng ôh, ƀing gih hiăp mă ƀu hmâo klă ôh ñu lĕ. Anŭn anai mơi brơi rup lĕ video anai, hiư̆m pă tơ ih pơmĭn. Mơak mơ̆, ană biă ih, ană dăm, ană dra ih mơ̆ng anai pơ anăp. Tơdah ƀing ih ƀu rup, ană ta pô, ană biă, ană čô ta ngă hlŭn anai yơh. Tăp năng kơnung djuai ih, ră plih abih mơ̆. Lĕ lŏn čroh noh ia, ia ră plih abih mơ̆. Ih ƀu hmâo lŏn tơpă ngĭ Dêga dong tah. Yua anŭn mơi dŏ tơngah lĕ anai mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh, grăp mơnit, grăp mông, đŭng kiăng mơthưr ană čar kơmar ta ƀuh. Brơi ih thâo hil, brơi ih thâo pơkơdơ̆ng, anăm tơ mă bruă kơ Yuan ôh. Yuan, ih mă bruă kơ ñu kơnơ̆ng hơpuh sang ih ñu čem. Pơ ană plei pla ih ñu anăm ñu čem, ñu anăm čem ôh. Ană plei pla ih ñu mơñi. Ană tring ih ñu prai. Lŏn ala ih ñu sĭ. Lĕ abih ñu sĭ lŏn ih, abih ñu pơdjai ană ƀôn sang ih hiư̆m pă. Sang anŏ ih pô ană ih ñu čem ană ñu mơñi mơ̆ gơ̆. Yua anŭn yua ană ƀôn sang. Anŭn anai tơlơi mă bruă ƀôn sang ta ih kiăng krŭ. Thâo khăp ană ƀôn sang, ih khŏm tơbiă đuaĭ ih thâo mă bruă. Tơdah ih kiăng pơkơdơ̆ng hăng ñu hiư̆m pă, ñu lĕ ih khŏm ƀô̆ mĕt wa. Ih ƀuh mơ̆ lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Pơkơdơ̆ng hăng ñu anŭn, yua mă lŏn ala luč hma pơdai anŭn, luč sang anŭn, anŭn tuh ia ƀu brŭ ƀơi să Iêm Tah anai yơh, ƀu yơh. Pơkơdơ̆ng hăng ñu yơh. Leh tơ pơkơdơ̆ng hăng ñu hiư̆m pă ñu dưm, ñu dưm lĕ ta khŏm ƀô̆ tơ yơh. Lŏn ta mơ̆ ta khŏm ƀô̆ kơ ñu tơ. Pơ ñu mơ̆ng miền Bắc tơ, Nghệ An, Thanh Hóa tơ, ñu trŭn pơ ta Thanh Hóa khŏm ƀô̆ ñu. Đăm djai plei pla, đăm sĭ lŏn ala Thanh Hóa ñu. Anŭn kâo lĕ abih bang bruă ană ƀôn sang, tơdah yua ayŏng adơi plei pla đăm djai ñu biă. Mơi kiăng 1000 čô, 1000 čô năm, mơi kơ mưn biă pran ta ayŏng ƀôn sang. Ih thâo mơi 8 čô đôč, ƀing ñu djai. Samơ̆ tơkrư̆ ană ƀôn sang ta hơnai 100 čô. Ih ƀuh yơh. Tơ anŭn ñu ngă. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp, bruă kơ̆t ngă brơi ih tính toán hlâo. Pơñen hlâo, abih bang bruă hơdră, anăm kơdŭng ôh. Hlâo drơi ta djai mơ̆, ih ƀu djai ih mơ̆ng anai drơi Thái djai mơ̆. Anŭn čang čê dah hơdip ta kơ̆t ta tui ngă tơngă yơh. Anăm tơ huĭ kơ djai ôh. Ră anai ta huĭ kơ djai ta djai laih, huĭ kơnap ta kơnap laih, lŏn ala ta abih čư̆ čan ta djai laih. Anŭn mơi brơi ih lăng biă tơlơi video, hăng tơlơi ih krŭk anai Yuan ngă ƀôn sang Dêga anai. Kơ anih chính quyền Đắk Nông đàn áp cướp đất của người dân anai, yơh. Ih lăng. Anai, kuai sang, plưh sang anai ƀu yơh. Cưỡng chế tăm yơh. Ƀuh pô kơ nao čăm pô kơ tăm yơh. Leh hlơi dŏ sang čuh sang tăm yơh. Pơnah gaih tăm yơh, ƀu yơh. Anai ană tring ƀôn sang. Mơak mơ̆. Ƀing ñu sô wiăng dar ƀu yơh. Djă anai khiơl. Yơh ană ƀôn sang ta hmâo dua pŏk ngăn kô đôč mĕt wa. Samơ̆ ñu hmâo tơlơi dưi ñu yua tăm hiư̆m pă. Djă klŏ, djă kê. Djă phao, djă kê, djă deh čŭ. Klip kuai tăm ñu ngă, yơh. Yua đất cưỡng chế, ƀu hmâo pô hlơi găn, hlơi găn mă krư̆ pơdjai tăm pô đôč lĕ, yơh. Tơ anai yơh ană ƀôn sang. Tơ anai mông anai, mơi mơđung tơ ih ƀuh klă, tơlơi Jrai New Free. Bơni mĕt wa khua mơdut ƀôn sang ih lăng video anai, brơi ih thâo hluh, brơi ih thâo ruă pran jua. Kơ Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ngă ană tring Đêga ta. Kơkuh bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơ̆ng đung đĭ hăng tơlơi thưr grăp rơmông ană ƀôn sang sem lăng. Bơni biă mă ƀôn sang.